Чо хилла, шен ши кӀорни ловзуш Ӏаш. КӀорнишна хезна хьуьнан юкъахь шаьш Ӏаш йолуш генахь леташ жӀаьлеш. ЖӀаьлеш хезна, кхуьйсуш тоьпаш хезна. Чанийн шина кӀорнино аьлла: «Мама, йовда вай? Йовда вай, шайна жӀаьлеш хезна леташ хьуьнан чохь, кхуьйсуш тоьпаш хезна, йойур-те вай?» аьлла. «Йойур-те вай?» аьлла. ТӀаккха и шайна хезча, нанас аьлла: «Со нана яра шу делахь, стенах кхоьру шу? Со ма ю шуна юххехь, ша дерг хууш Ӏаш, ас шу йойуьйтур яц хьуна», аьлла. И шайга аьлча, дукха хан ялале, даьхкина хьуьнан чуьра ира жӀаьлеш хьакхаьчна. ЖӀаьлеш хьакхаьчча, хьан тӀехьалхана тӀехьалха ша нана хьала а иккхина едда. Баьхкина иццархой тоьпаш кхуьйсуш тӀаьхьакхаьчна таллархой. ТӀаьхьакхаьчча, ча едда яьлла нана. КӀорниш буйна а яхана, кӀорниш яйа а яйина. Царна кортош, когаш дита а дитина, цӀокий уьш йита а йитина, жижиг дӀа а эцна, дӀабахана таллархой. Уьш дӀабаханчул тӀаьхьа юха а еана, уьш Ӏийначу метте хьаеача, когаш, кортий, церан цӀокарчий гича, ча йилхина: «Ва, ва, ва!» аьлла. Хиндерг алале хиъна, аьлча а ца кхетта, шайн нана лойла шу, бохуш, ва, ва, бохуш, йилхина. Хиндерг алале хиъна, аьлча а ца кхетта, шайн нана лойла шу, бохуш, ча йилхина олу хӀара яздинарг Шарип.